hāngngaiser. I hi khayang sāda leine. Thāli comments mangsangda khilo khivang le chila phone kathar pai sangngaina da. Ai, yo tungli ko chan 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 ai di phone kathar sangpai matheipai sangda. Sikla sikla de da kahaina. Achon nathum youth camp kavā khivang leisang hila pāng kachi kasne. Cho ningshina. Aja ina matuiki kaji hi, hili ngasun, youth camp li ngasunlaga matuingaihao kaji nathumli kahāngna. Necktie la masangla kasang chi pung khengla blur sāda. Youth camp vāhaira. Ya. Mi kachungkhana Varivarali kathei samphang jihaira. Ana khi sāhaowa. Ina hāngngai pana, kahora mi akha masālu, jina. Ina malaida Bible text chi hili kapmimai mira chi ina mazangzang paoli. Vareshinao akha sāda, Varivara hina kahora masāhaoda, ithumbing hila kahora mi akha masāsa. 12 li, 12 and 13. 12 li hānghai chila, therefore, chiwui vang eina da haophokda lei, tuiyār hi. Chiwui vang eina jiakha hi atungli kapida khalei chi kupsangda lei. Chieina phaptāpaimei vai. Philippians wui 2 eina 1, 4 li hi kapida lei. Philippianaobing makachā chitheida lei chili. Kala athum khalatta kachichāwui ningkachāng masāngaihaokida. Kachichāwui ningkachāng kasā kazat chili athumli khokham sāpaila pamda lei. Chieina 5 eina Philippians 2 wui 5 eina 8 pākhayang atam tharan, 11 jihaosa, 5 eina 11. 5 eina 11 pākhayang atam tharan, Jishu Khristawui maramli kapida lei. Jishu Khrista hi Varivarana jilala, awui sākashap pangshap kachungkha leisai jilala, ana mikumo akha sāda rākapharā atam tharan, raonao thāda Varivarali hamsanglaga, kathi eina tangda hamsanglaga malangsolākla ringa jina. Chieina Paulna hāngda leipa Vareli Philippianaobingli, 12 eina 18 hāngda leipa china, ina matuiki kajipa hina, Philippianaobing, Jishu Khristana kasā thāda nathumla awui thāda sālu, chithākha nathum akha eina akha kachāpaimara jina. Ningli tak sāda Jishu Khrista chi atam tharan, mikumowui vang example hi mahakna. Ava Varivarana da, Varivara sāhaoda sāshapda, thākha ithum mikumobing sāshaprala, hakna da rākali. Paulna hāngda leipa einava, nana thilaga mili kahui samphangngasaklu jibing ko. Kha Jishu Khristana mikumo akha sālaga, mikumowui zatyui eina ringda khalei chi, awui otsakbing chi tamkhuilu jina. Ithumna sākashap chi Paulnala tamkhuikhavai hāngda leina. 12 pākhayang atam tharan, nathumna Bible yangmamānlu. 12 pākhayang atam tharan, Paulna Philippianaobingli leikashi chitheida lei, first line chili. Kala Paul eina Philippianaobingwui khamashi chila chitheida lei. Paulna kapida khalei hi Philippianli khon zārlaga pamda khaleibingli kapi ngasāhaoda, ringsi eina kapi ngasāhaoda. Aruiva nathum Varivarali khuisanghaira. Varivarali khuisanghaiakha, nali huimi kahai chiwui manga eina chi shichinlu jina. Na kahui samphanghaiakha, kahui samkaphangwui otsak athishurda ringlu. China nathumli khon zārda khalei chili solve sāngasaklu jina. Khiwuivang eina hi hānghaoda, number one, Philippian ngalei hiva mavareshi ngalei da. Mavareshi ngalei chili Vareshi shok thatharna. Vareshi shok thatharlaga Vareshibing hina ngamung ngashaolaga khon zārup eina pamhaiakha, mavareshibingna khayang atam tharanli khi tamkhuiura. Chieina Vareshinaobing, kachichā khalattawui ningkachāng masāhaila, kachichā khalattawui ningkachāng hi matuinarhaila, Varivarali yangkālaga, Varivarana kasā thāda nathumla akha eina akha hamsangranu da hāngda leina. Hili Paulnala command sāpapamda lei. Nathumwui huikhami chi mapung phākhavai hotnālu jida lei. Kahui samphang kahai chi mapung phākhavai hotnālu ji. Hithāhaokida na kahui samphang khavai hotnālu kaji maningmana. Na kahui samphanghaokida, nali kahui samphangda khalei chi mangā chi, kahui samphangda khalei mangā chi nana haksanglu kajina, reisanglu kajina. Vareshi kasā atam tharan, kathānabingli ot ngarut ngateida mi. Ithumwui talent ngatei ngateida miserra. Kashurabinglila ot ngarut ngateida leiserra kumna. Paulna Philippian naobingli hāngda leipana, nawui ot ngarut chila, nawui church mathāngasak, nawui church phasā phāngasak chi, nawui ot ngarutna da hāngda lei. Jishu Khristana Varivarali hāngsangda, nana Varivarali hāngsanglaga ringakha, nawui church chi phasā khamathā ngasāra da hāngda lei. Hili English eina yangakha salvation kaji chi, work out your salvation kaji chi, mi akhanimang hāngda lei na ya, kha hi group eina hāngda leina, group eina. Mi akhali kahui samphang kahai chi kachichā khalei hotnākhuilu kajina ko. Ithum kahui samphang kahaibing hi chukmajārumlu, ot sārumlu. Ithumbing mangā eina kahor shokrasāra kajina. Ithumbingna kachichā akhawui vang hotnāakha, chili Varivarawui khamathā chi mapung phākharana. Ithum saikorana, nali ili Varivarana lukhasan kahui mikahai chi, ithumna ot sākhangarum atam tharan, chili khamathā kaji chi shokki kajina. Paulna hili hāngda leida, iwui mikta amangli maningla, i makhalei atam tharanla, Varivarali kahāng nganālu. Chithāda hāngda. Marakhali ithumwui ot kasā, kathāna ranu, kashura ranu, ithumwui ot kasā hi mikumowui vangmang, mikumowui sokhami ningchānghaoda, mikumowui kaso ningchānghaokida, ot kasālakha leida lei ko. Chiwui vang eina ithum hi mareikasangna. Ithumna ot kasā hi, mikumowui vang ot kasā maningla, Varivarawui vang ot kasā ngasāki kajina. Nana lumashanglāk eina ot sāda khalei chi, mikumo ningyāng ungkhavai mang maningla, Varivara ningyāng ungkhavai ngasālu, tuiyār pai manguilu. Mikumo ningyāng ungkhavaila ot sāphalungra. Varivarawui ningyāng ungkhavaila sāphalungra. Kha nawui ningrin chi, Varivara ningyāng ungkhavai sālu kajina. Nana mikumo ningyāng ungkhavai sā atam tharan, nawui motive china Varivarali khokharum chi aremma ngasāngasakki kajina. Chieina ot kasā kajivali, namang kapam ranu, yaruili pamkhangarum ranu, shimli kapam ranu, Varivarali yangkālaga, nana shitkasang athishurda, nawui otsakla chithāda sāshoklu. Chithāhaiakha Varivarana nathumli mashoilākla sokhami chi tāshungmira. Ithumbingna Varivarali khuisangkahai atam tharan, ithumbing hi mathang, mathang, mathang Varivara thāda ngarui mamān, ngarui mamān ngasaka. Chi haksangda khaleina, chi reisangda khaleina. Chieina hili ila hāngluida leida. With fear and trembling, Tangkhul tui eina khangachee kala kachiham eina, ina tuiyār hi pailila shichinhaoke. Khayākashi kala ningasharlāk eina, Varivarana nali huimikahai chiwui vang ningshilu. Kala na akha Vareshinao ngasāhaokida, Varivarali khayākashi eina, ningasharlāk eina, nawui tuimatui, nawui ot chi sāshoklu. Chithāhaiakha nathumli Varivarana sokhami tāshungmira. Ithumna hithāhaiakha khamathā ot masārarmarala, 13 chili kapida leida. Nali Varivarana ngachonmida lei, nana Varivarali khuisangkahai manga eina. Nana sākashap leiya. Khiwuivang khala jiakha Varivarana nali zangmihaokida, Varivarawui ningkachāng chi nana sāshapa. Ithumna Varivarali hamkasang tharan, na khalattana ot masāluimana. Na, achonthang iwuili counseling miakha rāi, youth camp atam tharan, pung kapai tharan ina hānga. Hamsanglu jina. Jishu Khristali na shitsang chaohaiakha hamsanglu jina. Ali, awui kaphaningna vairanu da hamsanglu. Nana mashoilākla Varivarali hamsangakha, nana Varivarawui ningkachāng chi na khalattana masāsai chila Varivarawui Manglā Kathara chi nali ngasomihaokida, awui ningkachāng, kala awui sāngasak khangai, kala Varivarawui ningyāng kong chi Varivarana shichin khami manga eina mathang mathang sāshapki kajina. Chieina 14, 15, 16 hi yangrumsa. 14 pa chi English eina pāuke. Do everything without complaining and arguing. Chithāda leida. Okathui morei pam hili ithum kathāda tharlāk eina ringpaihaora, 15 katā atam tharan phap tāhaora. Mai, ithum ithori chakshire, chakshire. Kha ithum chithāi sāi chila, 13 li hāngkahai athishurda, Varivarana ngachonkhami manga eina awui ningkachāng sāshapda lei. Ithum tharda ringpaida lei sini. Complain masālu, argue masālu da 14 li kapida lei. Ning ashar kazakzaklu. Na Varivarali theitharmina jiakha, complain sālāk kahai, argue sālāk kahaibingwui ngalemli mapammalu. Na shitkasang ngazanlākda leilaga, shitkasang khangazan tungli, nana athumli ngasoakha, nawui kahornao teonao leida khalei chila shimit haoki kajina. Ina kaphaning thākha, kala commentary na kahāng thākha, Paulna hipa hi quote sāda khalei hi, Moseswui khanaowali laa kapikahai khalei, chipa chi khuilaga ana quote sāda leida. Deuteronomy wui 32 verse 5 chipa yangngai katheira. Paul akup lamshong ana kahāng lei. Nathumna Varivarawui ningkachāng lam sālākmana. Varivarawui ningyāng kung lam sālākmana. Complain mang, argue mang, chithāhaoda nathumwui thot hi zakkashi thotna, tangkhamang thotna da hāngkahai leida. Paul hinala akup lamshong tuipa hi hāngkashokna. Khiwuivang eina complain kasā, argue kasā hi ithumli makannathu. Complain sānā kahai atam tharan, argue sānā kahai atam tharan, Varivarana nali somikhangai, Varivarana nali plan sāmihaisā khamathā chi shimān ngasak chidala. Israelnaobingli Varivarawui lukhamashan leikashi chi tāshungmida athumli kanmihaisai chilala, Canaan ngaleili zangshung khavai Varivarana ngarānmihaisai chilala, athumwui kharing kharak china Varivarawui kaphaning chi thaklāk eina mungshungrang sakthumda. Mikumowui makashung manga eina, chiwuivang eina complain kasā, argue kasā kaji hi mamathālākmana. Kakhane sāda khiwuivang mamathāthu. Philippians chapter 2 wui 5 eina 8 chi pāyangna, Varivarawui kasā khavā chili mazangda leimana. Kakathuma sāda khiwuivang mamathāthu. Ithumbing Vareshinaona jilaga, ithumbingna chithāda ringngaiakha, ithumna good news gospel, good news gospel da matuizatda khalei khikha khalat lei. Chiwuivang eina ithum Vareshina jiakha, na i kakhui samphanghaira jiakha, complain masālu, argue masālu. 15 li shengmeida zangpaira. Ithumbing hi complain masāakha, argue masāakha, na perfect sāhaira jin mingko. Jishu Khristana hāngkahai lei. Matthew chapter 5 verse 48. Chiwuivang eina kazingli khaleiya nathumwui Avāna kakashung chithāda nathumla kashung phalungra. Chieina First Peter chapter 1 verse 15 and 16 pākhayang atam tharan, Varivara chi tharhaokida nathumla tharlu jida. Jishu Khristana English eina yangsa jiakha, Varivara hi perfect sāhaoda ithumli perfect sālu jinda. Kha na kakhui samphangkahai atam tharan ngalāngda perfect sāhao jimingda. Na growth sāki jinda. Na growth sāhaoki jing chaokida, growth sāhaoki jing sāhaokida, hili na hāngkhangai panava. Perfect masānarang da chiwuivang makhananglu. Kha na mahaksangda leiakha, mareisangda leiakha, chiwuivang na wukkhananglu. Vareshi kasāng kasā haira, na mareisangda leiakha na chi wukkhanangrana. Khiwuivang khala jiakha, na chi Khristali shitsangsai chilala, nawui wuklungna mahamsangthukida, nawuili Varivarawui tui chi maleithumda, na chi hakkasang kaji chi makhaleina. Nana kahakkasang atam tharan, 15 li pākhayang atam tharan, tangkhamang lung hili nana kahornao ngasāshapra jina. 14 eina 15 mang pākhayang atam tharanva, mili complain masāakha, argue masāakha, na tharhaora jida leida. Kathar chiwui manga eina tangkhamang okathui hili na kahornao akha sāda okthuishapra jina. Youth camp li vākahaibing, Varivarana nali khi sāra khala kajiwui vang wuk makhananglu. Kha nana Varivarali khi sāda lei khala kajiwui vang wuk khananglu. Varivarawui ot chi ana sāpapamra. Mina khi sāli khala kajiwui vang wuk makhananglu. Nana Varivarawui vang khi sāra khala kajiwui vang wuk khananglu. Chithākhameina Varivarawui tui chi nali zangngasaklaga kahornao khangasālu. 16 pākhayang atam tharan, Varivarawui tui chi singtitlu jina. Mirin eina kahor hi zatngaruma. Tui chi khalei eina ithumli mirin samphang ngasakna. Kala mirin samkaphangbing china kahor samphang ngasakna. Nawuili Varivarawui tui chi nana ningasharlāk eina singzatda leiakha, Varivarawui tui chili nana hamsangda leiakha, nawuili kahor leida khaleina. Bangalore hili ithum chungkhamei mavareshibingli ot sāda leiya. Kala china nawui phasāwui kharing sāda leiya. Nawui kahor hi church mangli mahorla, tangwui worship mangli mahorla, mavareshibing chilila, nawui ot kasā apam chilila, na kahor akha ngasāpaida lei. Chiva chi nawui ot ngarutna. Kala Varivarana nali mikahaina. 17 eina 18. Hili makapthamda ina pāuka. Nathumwui shitkasangwui phukaphayā kachikatli iwui ashee heirora chilala i ringphai. Kala ina nathum saikorali mathānrumra. Chithākhameina nathumla ringphā phalungra, kala nathumwui khamathān chila ili chithei phalungra. Philippian pālaga iwui ringphāmeikap kaji chi tuiyār hi kathāna. Paulwui khararchan pāmei pālaga, Philippian pālaga, nathumna ringphālāk kahai akha samphangra. Khiwuivang khala jiakha, iwui mirinli important sāna da yang leida. Nathum kaikhala, kachichāwui khalattawui mirinli important sālāk eina, aman saklāk eina kakhui mi kachungkha zangsāpapamda leira. Kha Paulna Philippian kapi atam tharan, awui mirin chi gospel eina value sākhayang atam tharan, awui mirin pāli gospel pā hina rikmeikharda hai chila. Chili ina Philippian pālaga kachungkha khangachei, kala ringkaphā samkaphangna. Chieina 17 hili hāngda khalei pānava, hili hāngda khalei chi yangna, kachikatli iwui ashee heirora jida lei. Achonna youth camp lila ina shampat eina hānghaira. Hili mavareshibingna athumwui phukaphayā kasā atam tharan, athumwui murti chili seina haida ya. Chithākhameina achā kachāngla mavareshibing ranu, kaikhana phukaphayā kasā atam tharan, athumwui lunggui chili thao kahai kaji chi zatnā sāpapama. Chieina Paulna hili hāngda khalei pānava, iwui mirin hi, a hi theiya, khiwuivang khala jiakha jail li pamhaokida thangkha mathangkha, ina Varivarawui lumsanglāk eina, Varivarali pao hākashok manga eina, Varewui vang i mashoilākla thira kaji theivai. Ina Philippiannaobingwui vang, kala Vareshinaobingwui vang i thihailala, chiwui vang i ringphāra. I kathiwui vang nathumla ringphālu kajina, Paulna hāngda khalei pā chi. I thihaoda nathum makhananglu. Romewui shipaibingwui mangāli i thihaisālala nathum ringphālu. Nawui ringkaphā chi ilila chitheilu. Khiwuivang khala jiakha Philippians chapter 1 wui verse 14 li kapā atam tharan phap tāra. Ina jail li kazang hiwui mangā, hi mangā einala Varivarawui otram khangatha, kala Varivarawui pao kashok hi mashāvā ngasakahaiakha, ina Varivarawui vang jail kazang pā maningla thihaiakha, Varivarawui vang kayākha, nathumbing vang sokhami kayākha ngasāra khala jina. Chieina Paulna hāngda khalei pānava, nathumwui vang i kathi vang i ringphāra. Kala hili Paulwui langkaso akha zangda lei. Langkaso pā hi tuiyār pā hi ina shichin ngui sālapai. Langkaso kaji pā hi i khamathā eina hāngda khaleina. Paulna awui zatvā kahai mirin hi yanglaga ringphā jina. Philippian hila ana church yanlan sākami papamhao. Kala Philippiannaobingwui kasā khavā chi yanglagala ringkaphā lei jina. Khiwuivang khala jiakha Philippiannaobingna Varivarali theingai rereo eina shitsanglaga kapam chi theilaga Paulna ringkaphā lei jina. I thihaisai chilala, iwui pheikar yangvālaga, Varivarali ina hamsanglaga, sacrifice sālaga, service sākahai hi vang I ringphāya jida khaleina. Aja ina nathumli hāngkhangai panava, Varivarana ithumli thimeira. Awui tui chila nganā papamhaira. Awui tui chila kashā samphang papamhaira. Mina khi sālikhala, church na khi sālikhala, athumbingna khi sālikhala chiwui vang kui makazālu. Kha na Vareshi akha sāda, Varivarana nali mikahai kahor chi nali leida leila kajiwui vang wukkhananglu. Khiwuivang khala chiva, nali horshap khavai Varivarana nali pangshap mihaira. Hungkha seihā sāsa. Varivara, nali ithum leishiya. Ithumwui khangazan kachungkha leida khamor eina phainai sālaga, nali khamathā masārarlu kathui mi kachungkha leida lei. Nawui lukhamashan leikashi ithum saikorali tāshungmilu. Kala nali hamkasang hi kakhalat mathāmeida theishap khavai, ithumwui kharing kharak hili mi avavali nawui matuikhami leimilu. Okathui tangkhamang hili nali shitkasang manga eina, ithum mi avava hi nali yangkālaga kahor mi akha ngasāshap khavai, nawui lukhamashan leikashi sokhami tāshungmilu da, Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen.